Oso no para de roncar. Autor Karma Wilson. Ilustrador Jane Chapman. Editor Little Simon. Hola, hola, bienvenidos al tiempo de cuentos con Sound Beginnings. Esta vez estaremos leyendo Oso no para de roncar. Para decirles un poquito de nuestro programa, somos Sound Beginnings de la Universidad Estatal de Utah y somos un programa de educación temprana que brinda servicios en el hogar y en el centro a los niños con una pérdida auditiva diagnosticada, cuyas familias quieren que ellos aprendan a escuchar y hablar. Para más información de esto pueden visitar a soundbeginnings.usu.edu, pero también otro recurso impresionante es oírparaaprender.org. Antes de leer, quiero decirles poquito de nuestras estrategias de escucha y lenguaje hablado. Hoy vamos a enfocarnos en la primera, preguntas de final abierto. Queremos pedir preguntas a nuestros niños que no pueden responder con sí o no. Esas preguntas pueden ser predictivas, como ¿qué piensas que va a pasar? O las preguntas pueden ser las que requieren que el niño elabore, como ¿qué pasó cuándo? O ¿qué pasó primero? Cosas así. La segunda es primero auditivo o ayúdame, no me lo digas. Este es cuando queremos dar pistas sobre la respuesta que queremos que nuestros niños den en vez de solamente decirles la respuesta. Podemos hacer eso por describir el animal o el objeto antes de mostrárselo en el libro. Este les da la oportunidad de nombrar el objeto, el animal, antes de que usted se los nombrara para ellos. También puede incluir como unos ejemplos como ellos construyeron algo en la cueva que es rojo, hecho de madera y te ayuda a calentar. ¿Qué piensas que construyeron? Construyeron un fuego, muy bien. Ese es un ejemplo de cómo podemos implementar primero auditivo o ayúdame, no me lo digas. Pero ahora vamos a empezar con nuestro libro, Oso no para de roncar. Es escrito por Karma Wilson y Jane Chapman. En una cueva del bosque, en un profundo y oscuro rincón, durante el frío y largo invierno, duerme el gran oso marrón. Con sus ojos bien cerrados, completamente encogido, él pasa día y noches acurrucado y dormido. El viento no deja de rugir, la noche no cesa de bramar, pero el oso no para de roncar. En la siguiente página vamos a ver otro animal que va a entrar a la cueva. Es muy chiquita, es gris y hace sonidos como ti, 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 ti. ¿Cuál animal va a entrar a la cueva? ¿Qué piensan? A ver, un ratón muy chiquito, tiqui, tiqui, de puntitas, sigiloso entra a la cueva, arrastrando sus patitas. ¡Qué húmedo, frío y oscuro! Dice Ratón mientras chilla, así que hace un chispita y enciende algunas ramitas. El carbón no deja de crujir y el viento no cesa de silbar, pero el oso no para de roncar. Ahora otro animal va a entrar a la cueva. Le gusta brincar, es blanco y es más grande que el ratoncito. ¿Qué piensas que es? Dos ojitos brillantes se asoman curiosamente. ¿Quién es? Grita Ratón. Y entra Liebre de repente. Vaya, Ratón, dice Liebre, ¿cuánto tiempo sin verte?
y comieron palomitas y tomaron té caliente. Ratón no deja de comer, liebre no cesa de eructar, pero el oso no para de roncar. Ahora hay los tres animales en la cueva: el oso que está dormido, el ratoncito y la liebre. Un tejón se escabulle sin parar de olfatear. ¡Qué rico huele! Tal vez pueda pasar. Yo traigo nueces muy dulces, dice Tejón sonriente. Compartamos y comamos al pie del fuego ardiente. Y vaya, qué ruido hacen sin dejar de mascar, masticar y mordisquear. Pero, ¿qué piensa que hace el oso? El oso no para de roncar. Un topo y una marmota desde el suelo se asomaron. Una avecilla y un cuervo en la entrada aletearon. ¡Qué noche! Rezonga Topo, y Ave dice ¡qué tormenta! Y en la guarida del oso junto al fuego se calientan. Todos pían y se ríen, todos hablan sin cesar, pero el oso no para de roncar. Y en una cueva del bosque duerme el oso su siesta, y ahí mismo en su guarida celebran otros la fiesta. Ah, pobre osito, está dormido mientras sus amigos tengan una fiesta. Liebre aviva el fuego, ratón sazona el guiso, pero una pizca de pimienta vuela hasta el oso y... ¡Ah! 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 ¡Chis! El gran oso ha estornudado. Todos quejan congelados. Porque el oso se ha despertado. Oso gruñe y murmulla. Oso ruge y resopla. Oso salta y retumba. Se sacude y avanza. ¡Ay, qué miedo! Oh, se escondieron en mi cueva y gozaron un montón. Y yo aquí dormido, me perdí la diversión. Y solloza, gimotea, refunfuña y lloriquea. Oso llora y balbucea. Tranquilo, chilla ratón, no te preocupes, ya sé, hagamos más palomitas y calentamos más té. ¿Qué piensan que van a hacer entonces? Ratón dijo, hagamos más palomitas y calentamos más té. ¿Qué van a hacer? Van a seguir con la fiesta. Oso traga, oso engulle, oso suspira, oso goza. Luego cuenta muchos cuentos durante la noche estruendosa. Amanece, sale el sol. El día ya va a empezar. Oso no puede dormir. Pero sus amigos no paran de roncar. Oh, gracias por leer el libro con nosotros. Antes de que hacemos nuestra actividad, quiero describirles otras actividades que también pueden hacer en casa. La primera es que al leer los libros en casa, pueden describir la página o lo que va a pasar antes de voltear la página. Como hemos explicado antes, esto les ayuda a sus hijos a pensar en lo que han escuchado, pensar en lo que va a pasar en el libro y comunicarlo. La segunda es que podemos hacer preguntas con el final abierto a nuestros niños durante las actividades rutinarias. Por ejemplo, al tiempo de bañarnos, podemos decir, ¿a dónde piensa que van las burbujas? Los niños no pueden responder con sí o no, tienen que responder con en la ducha, en la lavamanos, en cosas así, tienen que comunicar lo que piensan. La tercera
es al jugar con su hijo, inventa un juego con ellos por esconder y describir los objetos antes de que jueguen con ellos. Por ejemplo, puede decir, yo estoy buscando un animal que es muy suave, es un peluche y a ti te gusta dormir con este animal. ¿Qué es? Muy bien, es tu osito. Ese es un ejemplo que podemos hacer para ayudarles a llamar la atención a la actividad. También antes de la actividad, quiero recordarles de nuestras estrategias de escucha y lenguaje hablado. La primera es que hacemos preguntas de final abierto y que demos pistas de lo que queremos que digan en vez de solo decirles que estamos buscando de ellos. Ese es primero auditivo o ayúdame, no me lo digas. Y aquí son las referencias. Y yo quiero aquí hacer una actividad con los niños. Tenemos nuestra cueva y hay un animal que va primero en la cueva. ¿Se acuerdan cuál animal es? Es grande, es marrón y queda todo el tiempo, casi todo el tiempo dormido en la cueva. ¿Quién es? Es el oso, el gran oso marrón. Aquí está. Él va en la cueva. ¿Y cuál es la segunda animal que entra? Este animal es bien chiquititito. Y dice, tiquitis, tiquitis. ¿Cuál es? Es el ratoncito y él entra para hacer un fuego. Después otro animal entra. Este animal es grande, más grande que el ratoncito. Es blanco y le gusta brincar. ¿Se acuerdan cuál animal es? Es la liebra. Muy bien, aquí es nuestra liebra. Y va brincando hacia la cueva. ¿Se acuerdan de los otros animales? A ver, tenemos aquí un animal que tiene una cara blanca y un cuerpo negro. Este animal es un tejón. Se llama un tejón y él entró a la cueva después. Después entraron 4 animales a la vez. Entró un animal dos animales que le gustan hacer hoyos. ¿Cuáles son? El topo. Aquí es nuestro topo. Él va a entrar a la cueva. Mira, casi no hay espacio en nuestra cueva. Después entró la marmota. A él también le gusta hacer hoyos. Y después entró 2 aves. Aquí es uno. Hoy casi no entre. Y aquí es el segundo. Mira, nuestra cueva está completamente llena con los animales. Muy bien, gracias por recordar nuestra historia conmigo. Ese es un ejemplo de otra actividad que podemos hacer con los niños para ayudarles a recordar lo que acabamos de leer con ellos. Es una buena estrategia de escucha el lenguaje hablado. También hacer que ellos tienen que pensar en lo que han leído y lo que han escuchado. Pero muchas gracias por asistir a nuestro tiempo de cuentos con Sound Beginnings. ¡Nos vemos!